20 Minutes Setswana presents Dumela abuti. Dumedisa bana. Hello kids. Gompieno re ithuta ka balosika. A lo siame bana? Mo lelapeng le go na le rre, mme, monawe le kgaitsedi. Jaanong a re ithute mareo ka Seesimane. Lereo la rre ke eng ka Seesimane? Ke father. Jaanong lereo la mme? Go siame ke mother. A o itse lereo la kgaitsedi ka Seesimane? Go siame ke sister. Lereo la monawe ke eng ka Seesimane? Go siame ke brother. Jaanong lelapa le gape le na le katse. Ke eng ka Seesimane? Ke cat. Gape mo lelapeng le go na le ntswa. Ke eng ka Seesimane? Ke dog. Ka jalo re na le father, mother, brother, sister, dog, le cat. Jaanong o ka dirisa mareo a mo dipolelong. O dumele abuti, ke tla lo bona gape. Goodbye.